guys, pakulo na kayo sa guys. Yan na. Ha? Laro yan. Oh. Pino. Walang laro lang ah. Pasan nyo kay Arnold. Ito na ang flood control. Oh, yun yung flood. Area control. Area control na yan. Area control. Ito. Buo na ulit. Sa. Ito, tanggalin natin. Okay, May tubig. Guys. Guys, Yan guys, binangbangan nila. Wow. Kita nyo? Ayun na, pinagulong nga nila. may gold daw to, bay, guys. May gold. May gold. Hinahukay ni Benji. Dating taga Davao kasi ito eh. Alam niya na may gold. My God! hello guys. 10K. Pag mga ano lang kuhan,